Hello. Zumtu mithiang vialte Pathian bia a duhmi le Pathian bia ngaih a huammi zumtu mithiang vialte Great Baptist Church in nan kut kan in tlaih hna. A zerh hnihnak Exodus cauk hmangin a zerh hnihnak thawngṭha kan chimnak zan hnihnak si. Tuzan hi Exodus dal 11 dal 12 kan zoh hna lai i Pathian bia ngai hna u sih. Thisen cu nan caah nan umnak inn hmelchunhnak a si lai. Thisen ka hmuh ahcun kaan lanhtak hna lai. Cuticun Izipt ram dan ka tat tikah Izipt ram dan ka tat tikah nanmah hrawktu ding rai kha nan cungah a tlung lai lo. Thlacamnak ngei ta usih. Kan daw biktu kan Pa, Exodus cauk hmangin zerhhnihnak thawngṭha bia chimnak caan kan ngei. Rawkraltu le si khawh lonak phun zakip in na kan kham i kan ralpa Satan rianṭuannak chungin him tein na kan chia i maw ka Pa na bia chimnak le na bia ngaihnak nangmah thangṭhatnak le na kong ceihnak caan sunglawi tak kan hmuh rih caah na cungah kan i lawm. Vawleicung thawngpang chia tampi lak le zawtnak lakah damnak na kan pek, na bia chim kho, na bia ngai kho, thangṭhatnak hlasa kho in kan nun na kan senh rih caah hin na cungah kan i lawm khun. Bawipa tuzan ah Exodus dal 11 dal 12 hmangin na bia kan i hrawm hna lai. Bawipa kan theih duhmi si loin kan theih herhmi na bia kan theihter ṭhan ko tiah thla kan cam. Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan i thawngṭha bia kan i hrawm laimi cu Exodus dal 11 dal 12 chung a si. Mah hihi Exodus hi nainganyi bak a si. Moses nih Israel mi hna Egypt ram in a chuahpi hna nak nainganyi Kawl holh cun Mirang holh cun politic a si, Lai holh cun ramkhel rian bak si, miphun luatnak a si. Atu lio te hi Lairam ah politic kan tuah lio caan te si, November riat ah election um lai i politic nainganyi ramkhel i rian bawi ai cuh ding le party methlak ding pawl zong atu lio hi cu Pathian lei ah an lungthin Bawipa nih a ka pe hnga maw pe hnga lo hei ti hrawnghrang me ka hmu hnga maw me hnga hmu hnga lo tiah thla an cam lio a si lai tiah ka ruah i mah hihi atu lio caan le Exodus kan chim le mah cun methlak a neih hi ai kei taktak ka ti. November ni riat tiang bak cu kan chim ko lai peh tein Exodus hi kan chim lengmang lai i ve zei si hmanh ah bawi an chuah tiang bawi a fian tiang kha mah hi kong hi kan chim lengmang ko lai i ai keih te tak ti khan ka ruah i i Laimi nih kan fian tawn lomi cu Pathian rianṭuan i pastor Khrihfa upa nubu upa hei ti lawnglawng hi Pathian rianṭuan ah kan ruah tawnmi hi a hmaan lo ngaingaimi a si. Pathian rianṭuan, Pathian biak kan timi hi biakinn chung rianṭuan lawng hi a rak si hrimhrim lo i pulpit cung i phungchimtu lawng hi Pathian rianṭuan kan si lo i Khrihfa upa thawhlawm rel le innlak vah i thlacam kal lawng hi Pathian rian a si lo i dawr hngaktu te zong hi Bawipa rianṭuan an rak si kho i zung pakhat i rianṭuantu zong hi Pathian rianṭuantu an si kho i cu a hlei in ram uktu hrimhrim hi cu Bawipa nih rian a khit bakmi hna si. Bawi Jesuh Khrih nih Herod siangpahrang nih bia a ceih lio ah khan nangmah thahnak nawl ka ngei, luatternak nawl ka ngei tiah a rak ti lio ah khan Jesuh nih a lehmi cu ka pa nih nawl aan pek caah a si tiah a rak ti. Siangpahrang na can khawh hi ka pa nawl peknak dawkaw a si cu rak ti. Herod cu Pathian a thei bak lomi a si i sihmanhsehlaw siangpahrang i a cantertu kha Pathian nawlngeihnak tang ṭhiamṭhiam a si. Nihin ah ram pakhat caah rianṭuantu le miphun caah rianṭuantu hi Pathian rian bak a si. Pathian nih a khinh lo ahcun an ṭuan kho hrimhrim lo ti hi chim ka duh i amah belte a rian khinh ning hi ram rawktu dingah maw a khinh, ram sertu ding ah dah khinh? Amah chan ah ram hi maw a rawh lai, amah chan ah ram hi dah ai sersiam lai ti hi a biapi ngai ngaimi thil a si. Cucaah tuzan i kan Bible ca chungah hin thil a ummi pasarih hrawng in kan va zoh lai i pakhatnak i zoh ka duhmi cu Pathian program. Israel mi hna Egypt ram ah sal an can te lai hi Pathian program a si. Abraham nih sacheu in rai a rak thawi lio ah khan Pathian nih a zanmang bantuk vision bantuk in a rak chimh cangmi cu na mi hi na mi Israel miphun hi kum 400 Egypt sal ah an cang lai i cu hnuah miphun nganpi in ka chuahter hna lai i Kanaan ram an co te lai ti hi Pathian program a si. Cucaah tuzan caan ah pakhatnak a chim ka duhmi cu zeizong vialte hi Pathian program cungah a um. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kanmah nih kan tuah ee kan timi le keimah nih ka ti ee kan timi zong hi a hnulei i rian ṭuan peng tu cu Bawipa a si. Pathian hngalh loin zeihmanh a cang lo. Pathian nih program a ngeih. Laimi federal kan hmuh lainak a ngeitu zong hi Pathian a si. Laimi zeidah kan can te lai ti a hngaltu zong hi kan Pathian a si. Cucaah zeizong vialte hi Pathian tinhning tein a um ko lai ti hi nai ṭhumh khawh ahcun na zaang a dam taktak lai. Na nunnak ah thil a cangmi paohpaoh hi a cang laimi siseh, a cang ciami siseh, a cang liomi zong hi siseh, Bawipa hngalh loin zeihmanh a tlung lo tiah hin naa ṭhumh ahcun nun hi a dam taktak. Voi tampi cu Bawipa nih program a ngeih ko, amah nawl a si ko, amah nih zeizong vialte a tuah ko dah kaw timi program Pathian program ah kan nun kan ṭhumh lo tikah kan vuivai tawnnak si. Thil sual a chuah tikah fak tu kan vuivai. Sinain biatak a hngalmi hna le Pathian program ah nun ai ṭhummi hna cu an cung i thil a tlun tikah hin Bawipa nih zeidah ai tinh hnga tiah Exodus chung ṭhiamṭhiam i kan phak rih lomi a ngan 14 chung i Moses nih Israel mipi sin i a rak chimmi kha ka van lak ta hmanh lai. Zei a ti dah ti ahcun nan thin phang hlah u. Fek tein dir u law Bawipa nih zeidah a tuah lai kha zoh u. Nihin i nan hmuhmi Egypt ralkap vialte hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu aan dohpiak hna lai i nannih zeihmanh nan tuah herh lai lo. Zumh a fawi lo e. An hmailei ah rili sen, an hnulei ah Egypt ralkap. Mah cu karlak i a ummi hna nih Bawipa bia an theihmi cu zei an ti? Nan thin phang hlah u. Fek tein dir u. Fek tein dir u timi cu Bawipa Pathian ah khan nan lung hmun ko seh tinak si. Bawipa nih zeidah a tuah lai kha zoh u. Pathian nih amah rian cu a tlolh bal lai lo. A tuah dingmi cu a tuah ko lai. Zoh ko u. Nihin in an hmuhmi a ra lio cuahmahmi Egypt ralkap vialte hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo. Israel zeihmanh a ngei lomi hriam he nam he rangleng he a rami zei in dah kan tei lai ti chim awk a fawi lo. Asinain Bawipa bia cu Bawipa nih zeidah a tuah lai kha zoh u. A ṭhat ning kei zong mah hi Bible cang ka rel bak ah hin ka nun kai ṭhumh bak i biatak ka aupi kai thok bak ah hin Exodus hi voi tampi ka rel i Exodus ah hin ka nun kai ṭhumh bak i mah cu kai ṭhumhnak cu Exodus a ngan 14 caang 13 in caang 14 karlak hi mah hi bak ah hin ka nun ka ṭhumh i zei thil paoh a chuah ah hin Bawipa nih a hngalh ko ti kha ka hngalh peng ca hin buainak a chuah tik zongah piahtana a chuah tik zongah zei bantuk ngaihchiatnak ding thil a rat tik zongah a phen tiah ka pa ka Bawipa kut a um ko ti kha ka hngalh ah hin a ka hnemtu zungzal a si. Cucaah pakhatnak ah miphunpi miphunpi Bawipa nih a thimmi miphun Bawipa nih a caah program a ngeih bak. Lai miphun Bawipa nih a ka thim te na ruah si ahcun Bawipa program ah na nun ṭhum. Pathian thimmi miphun kan si tiah nai zumh ve a si ahcun Pathian nih a khaan ko lai ti hi na lung ah chia ko. Fak tuk zong in cawl hlah. Na cawl len zongah Pathian program a tlin lo ahcun zeihmanh a si lai lo. Cawl sesai lo te nem te na um zongah Bawipa a duhnak a tlin ahcun nangmah hmangin ram ai ser te ko lai. Cucaah Pathian nih zeidah a tuah lai kha zoh law Bawipa hi a program a um ko dakaw. Miphun pakhat caah hin Pathian nih tinhmi a ngeih ko dakaw. Chungkhar pakhat caah hin Pathian nih tinhmi a ngeih ko dakaw. Nangmah pumpak caah hin Pathian nih tinhmi a ngeih ko dakaw. Amah belte fek tein amah ah khan dir ko. Amah na zumhnak ah khan na hna ngam ko. Nangmah lei kha i zoh hlah. Nangmah lei nai zoh ahcun thaithawh ei hlan zong na fek lai lo. Laimi hlen kan fawi ning cu zumhnak fek kan ti ciammam i kanmah kha feh kan i ti. Unau zumhnak fek timi hi kanmah kan feh a si lo eh. Kan zumhmi Bawipa kha a fekmi si eh. Kan Bawipa hi a fekmi nang le kei cu thaithawh ei hlan ah ai thleng lengmang mi vawlei piahtana nih duhtawk in a leh a lu a lu taw a lehmi kan si ko eh. Vawlei cung thil nih hin kan nun a kan thlen lengmang ko lio ah a thleng lomi cu kan Bawipa a si i cucaah zumhnak fek kan timi cu ka Bawipa hi aa thleng bal lomi a si, a fekmi a si tiah Bawipa ah nun aa ṭhum pengmi hna kha zumhnak fek cu an si. Kanmah ah hin kan zumhnak a fek bal lo. Kanmah hi zumhnak fek kan ngei lo. Kan zumhmi Bawipa kha a fekmi a si. Cucaah Pathian hi nangmah caah siseh, miphun caah siseh, na chungkhar caah siseh, tinhmi a nei dah kaw, program a ngei dah kaw. Pathian ṭihzah loin mu na vah vaih len ko ahcun Pathian tinhmi phundang te na co te lai cu. Na duh tawk in na um len ko a si ahcun Pathian tinhmi dang te a um ve cu. Pathian nih hin chia lawng te a tinh lo, ṭha lawng te a tinh lo. Zeicah ti cun a bia chungah khan a tinhmi a chiah. Cucaah cun Israel caah Bawipa nih bia a chiah i cu bia chungah cun a tinhmi program a chiah i cu a program vialte cu Abraham sinah a chim cu hnuah Moses sinah a chim i tuzan zong hi Moses sinah a chimmi cu Moses Pharaoh lung ka hahter lai khuaruahharnak phunphun ka tlunter lai nain an chuahter hna lai lo an chuahter hna lai lo nain na lung dong hlah a rauh hlan ah Pharaoh nih a ṭhawl bakin an ṭhawl cang hna lai ee ti Cucaah cun a van timi cu atu mi zapi theih ah bia va chim law pa le nu hna nih an innpa sin cio ah ṭapnak ngun le ṭapnak sui hal hna seh tiah a ti. Jehovah nih Izipt mi hna mithmai ṭha a hmuhter hna. Cu hlei ah Moses cu Izipt ram ah Faro sin um hna mithmuh le mi zapi mithmuh ah milian ngan ngai a si. A ngan 11 a hme pahnih pathum ah kan hmuh i ka van uar ngaimi cu an chuah lai zan te ah khan Bawi Moses nih biachim Bawipa nih biachim fialmi cu Moses Egypt ram miphun hna sinah khan Pathian kan biak tikah ṭapnak a herh pah lai an ti caah sui le ngun va hal hna law ti a ti a fial. Mi zapi thawng an thanh ciammam hna i Egypt ram cu an sui le an ngun le an thilpuan cu an va hlan ciammam hna i an rak hmaizah ngai hna i Israel caah sian lomi an ngei lo i kha zan zan khat ah khan Israel chawhlawn hi tam taktak an kalpi ti si. Makha hlan a si lo, kalpi si. I lak si ko. Phungchimtu pawl kan evangelist pawl nih an chim tawnmi cu a si ko lai ti ka ruahmi cu kum 4 chung kha man phalh loin Egypt ram ah sal rian an ṭuan i an chuah lai te ah an ṭuan man lahkhah a thoh hna tiah an ti. Ma cu si dawh ngai si ka ti. An ṭuan chung kum 4 chung vialte kha hrem le le tuar le thlanti le mitthli lawng kha an i cia i hmuhmi kha zeihmanh an ngei lo. Sihmanhsehlaw an kal lai zan ah khan heh chat lama tiah an vak ciammam i kum 4 chung i an rianṭuannak nihlawh vialte cu an kal lai te ah an thohpiak hna i an i nuam ngai lai ti ka ruah. Cun ka van uar ngaimi cu Jehovah nih Izipt mi hna mithmai ṭha a hmuhter hna i tuzan caan ah hin mu nainganci tama vialte zong Laimi nih Pathian kan zumhnak ah zum lotu mithmai zum lotu sinin mithmai ṭha kan hmuh a herh dah kaw. Egypt mi hna nih Israel mi hna cu Pathian mi an si, an hruaitu Moses hi milian ngan a si ti an theih hi dawkaw a biapi taktak cu. Unau Laimi tu hrawnghrang kan Facebook ka ruah ahcun ka lung hi a rawk taktak i khuakhat le khuakhat i velh, khuachung mi le khuachung mi i velh, mah Laimi le Laimi i velh. Laimi hi federal kan pe sual kan pe hna selaw kan i nawng dih lai te ka ruah ko cu cu. A ngamh in kan ngamhpi hna lo. Atu ning tein kan um a si ahcun federal kan hmuh le cangka te kan i nawng dih lai. Cucaah cun Laimi nih kan thinlung miphun dang zum lotu mithmai ah Pathian mi kan sinak hi hmaizah awk tlak in kan hmuh hlan kan um hlan lo hi damnak kan hmu lai lo. Bawipa nih a hngalh tuk. Ka damter hna si cun an ram hi luatnak ka pek hna si cun an rawk dih lai ti a hngaltu cu Bawipa si. Kanmah nak na hngalh deuh. Keimah hmanh nih pei kan zoh hna hin ka lungtlin lo cu. Nainganzi tama nainganzi nan tuah pah ah nan vairem lo ning, nan biachim a va cet ning, nan Facebook catialmi rel ngam a si lo ning, nanmah nanmah nan ti Laimi le Laimi cio cio zeidah ma ti ti cu her. Na tuah dingmi cu Lairam ah bawi ka si ahcun mah vialte kan tuahpiak hna lai, mati mati thil ka tuah lai, thil ṭha ma cu ka chuahpi lai ti tuah chim ko ngat. Zeidah midang thlak len hau? Mi ṭhat lonak ti na chim a herh. Cucaah u le nau vialte hna, Laimi hi na biachim na holh rel ah Pathian ṭihzahnak na ngei maw ti hi hal kan duhmi si. Bia na chim lai ah hin Bawipa mithmai na hmu maw? Zoh hi Israel mi hna luatnak an hmuh lai te ahcun mu Pathian nih zeidah a tuahpiak hna ti ahcun Israel mi kha dakaw Egypt mi hna nih hmaizahnak an pek hna cu. Cu hlan i sal a si ko mi kha sal zoh in an zoh ti hna lo cu, an hmaizah hna cu. A ruang cu Bawipa an sinah ai phuan ca si cu. Tuzan caan ah hin Pathian kan sinah ai phuan ahcun mu santlai lo te zong hi hmaizah an tong dakaw. Cathiam lo te zong hi hmaizah an tong dah kaw. Tuchun ni caan ah kan i hmaizah maw? Hruaitu le hruaitu tah kan i hmaizah maw? Laimi hi ni hi tining hin maw kan bia kan hla hi a kal peng lai? Cucaah cun zum lotu nih Laimi cu Pathian biami an si. An sinah Pathian aa phuang timi hi zeital in an kan hmuh hlan lo paoh hi kan ram ah thluachuah a cu um lai lo. Cucaah tuzan hi Pathian bia ngaimi vialte hna, a ngai laimi, hmailei a ngai laimi hna zong, na innchungkhar kar siseh, nangmah pumpak ah siseh, na innpa na chakthlang nih zeitluk in dah hmaizahnak an in pek i na miphun ah hin thil lian ngan pipi na va tuah lo zongah nangmah tawk tein zumtu na sinak ah hmaizah awk na tlak ve maw ti hi hal kan duhmi si. Hmaizah awk a tlak timi hi degree a si bal lo. Umrua zong a si lo. Ngeih le chiah zong hi a si lo. Zumtu mi hna hmaizahnak kan tlakmi cu kan bia ah kan nun a um i kan chimmi kha kan nun a si i kan tuahmi hi Pathian nih a kan fialmi te kha kan tuah i thil ṭhalo a si ti kan hngalhmi hi kan va duh ve ko zongah Bawipa nih a duh lo tiah kan hngalh ruangah thil ṭhalo cu i sum in tei in kan um hi hmaizah kan tonnak a si ko ee. Santlai lo te zong nih hmaizah a ton tawnnak cu ngakchia te zong nih hmaizah a ton tawnnak cu a awcawi le a thil tuahmi te ah khin dakaw a si ve ko cu. Cucaah ka van duh tukmi cu Jehovah Pathian nih Egypt mi hna mithmai ṭha a hmuhter hna i timi biafang hi ka duh tuk i tuzan ah hin Kawlram chungah siseh, vawleicung miphun lakah siseh, Laimi nih kan i cawngia ngammi le kan chim ngammi cu Laimi cu Khrihfa kan si ti hi kan chim ngam bak. Sinain kan Khrihfa sinak hi hmaizah awk a tlak ko ti cu ka chim ngam bak lo. Khrihfa ram kan si ti cu ka chim ngam. Asinain kan Khrihfa sinak cu upat awk a tlak ko ti cu ka chim ngam bak lo. A ruang cu nan hngalh. Kan ram ah dinlonak a tam tuk rih. Dawtnak a tlawm tuk rih. Zawnruahnak a tlawm tuk rih. Sie pathumnak ah pathumnak ah ka van duh tukmi cu te ti dah tiah cun Israel cu Egypt mi hna sinin thleidan a si ee ti. Israel mi hna sinin East a hme pasarih ah asinain Jehovah nih Egypt mi le Israel mi kha a thleidan hna ti kha nan hngalh khawh nakhnga mi le sa ralchanh in Israel tefa le saṭil cungah uico hmanh nih a lei a cawlter lai lo. Kan pu Dr. Rol Uk nih a lei a cawlter lai lo tiah a leh i Bible dang kan zoh si ahcun uico hmanh nih a baoh hna lai lo ti. Uico zong an bo lai lo ti. Saram zong khi an boh lai lo. Minung zong an boh hna lai lo. Egypt ram i piahtana rel cawk lo thihnak a um lio ah khan Israel miphun lakah cun uico zong nih mi a boh lai lo ti. Unau, zumtu Pathian thimmi kan si tikah hin Bawipa nih a mitsir thli a kan ven i a kan thleidan dakaw. Pathian hi thleidan a ngei lo nan ti nain khamhnak kong ahcun a hmaan nain zumtu vialte hna nihin ni ah zumtu le zum lotu Pathian thinlung ah kan i dang. Zumtu cu Pathian nih a hlei in kilvenmi kan si. Israel mi hna le nihin ah Khrihfabu zumtu piangthar hi Israel thar kan si. Israel mi hna Bawipa nih special in a kilven bantukin nihin zumtu piangthar biatak a ṭanhmi hi Bawipa nih a hlei tein a kilven. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu kai bochan bakmi si. Israel ram ah fater an thih cuahmah lio ah sorry Egypt ram ah fater an thih cuahmah lio ah Israel ah uico zong a bo lo. Zei ngaihchiatnak zong um lo. Zan ah thihnak vancungmi nih inn a ven cuahmah i lio ah khan thisen aa nehmi innka paohpaoh cu lanhtak a si i cu lanhtak i aa neh lomi inn paoh ah fater vialte an thi i kha lio caan ah innka tlangte ah tuufa ai nehmi Israel mi te cu an innchungkhar khar ah dai zihziah tein tuufa sa an ei i meheh sa an ei i chungkhar lanhtak rawl an rak ei lio ah Egypt mi hna cu ṭahnak in minchawng ruak cungah an rak ṭap i sinum thawk in siangpahrang innchung tiangah minchawng ruak le fater ruak cungah ṭah a rak um lio ah khan Israel Pathian mi hna caah cun rawl thawthaw an rak ei kha. Ka ral hna hmai ah rawl a ka dangh ti cu kha zan ah khan pei a rak tlin cu. A ral hna hmai ah Bawipa nih a mi cu rawl thaw te a rak dangh hna cu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A sunglawi taktak i. Zei ruang ah dah Bawipa nih kha zan ah a thleidan hna ti cun an muisam in a thleidang hna lo. Zei ruang ah a thleidan lo? Zeidah a thleidan hna? Thisen in a thleidan hna. A bia ning tein tu nan thah lai, a thisen te cu hi shop in nan lak lai i nan inn ka tung le nan inn ka tlang ah Laiholh thuk nan thei lai lo inn ka ba le inn ka tlang ah tiah tial a si. Inn ka tung tung hnih le a cunglei inn ka tlang ke chim duhmi si. A tung khatlei le khatlei ah an thuh, a cungah an thuh. Mah cu an thuhmi te cu Bawipa biakam bantuk tein an thuh. Tuufa thisen kong hi kan Baibal ah a dotdot tein a lang i a chim zong kan chim bal cang i Genesis cauk chung kan zoh tikah Adam le Evi cu Pathian nih sualnak i an tluk hnu in a kawh hna i a hmai ah an chuak i thei hnah he an thei hnah cu a zoh tikah nan thei hna i a ṭha ngai nan mah te sermi si ko hi thingkuang a vai chia u ti zong a ti ve lo ve. An thei hna te cu a zoh i tuu a thah piak hna i Adam caah pakhat, Evi caah pakhat serpiak hna. Pathian nih tuu hi a dotdot tein a thah i Pathian biatak a um ning ai dawh ning cu Genesis ah cun minung pakhat tuu pakhat. Tuzan kan chimmi Exodus ah hin chungkhar pakhat tuu pakhat. Jordan tiva ral ah Israel mi hna an kal i Kanaan ram an co cang lai lio ah khan Bawipa nih cuarpar tan a fial ṭhan hna i tuthah a fial ṭhan hna i miphun pakhat tuu pakhat. AD 33 ah Bawipa nih vawlei cungah tuu a thah ṭhan i cucu saram tuu si ti loin van lei tuu a si. Mi vawlei cung mi vialte caah tuu pakhat. Ka van rel chun a si ahcun Genesis ah minung pakhat tuu pakhat. Exodus ah chungkhar pakhat tuu pakhat. Joshua cauk ah miphun pakhat tuu pakhat. Vawlei caan donghnak bik caan hmanung bik ah mi vialte caah tuu pakhat. Cucu Johan nih Johan dal khat caang 20 le caang kua ah fiang tein a ṭialmi cu zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa te khi. Mah kha biathlam cauk i kan zoh ṭhan tikah vawlei ser hlan in thah cia tuufa cauk chungah vawlei ser hlan in thah cia tuufa cu Jesuh a si. Cucu Eden dum ah a voikhatnak minung pakhat caah tuu pakhat in thah a si. An tlawmte caah. Exodus ah cun miphun in um cang caah eh, chungkhar in um caah chungkhar pakhat ah pakhat. Cun Israel ram cu Kanaan ram an va kal ah khan Israel miphun an kal ah khan an tam tuk cang i kha miphun kha ting 60 hrawng an si lai tiah a ruatmi an um i ting 60 hrawng a si lai tiah a timi an um i mah kha kha minung vialte caah khan chungkhar zong a si cawk ti lo i a bu an um cang caah khan miphun pakhat tu pakhat. A donghnak bik ah Pathian nih tuu a thahmi cu kan Bawipa Jesuh si i vawlei pumpuluk caah tuu pakhat a si. Cucu Exodus ah cu tuu thi te cu an innka tlang ah an neh i lenglei innka tlang ah an neh i cu an nehmi te cu dantattu vancungmi nih a hmuh tikah a lanhtak hna i cu a va lanhtak hna i thi aa neh lomi paoh kha thah an si. Cu nih cun a kan hmuhsakmi cu Khrih thisen kha a si. Nihin ni caan zongah hin unau na zungzal nunnak kong ah hin na tuahsernak a si bak lo hi mu. Na thil ti khawhnak a si bak lo hi. Nangmah lei keimah lei kap in kan i zuamnak le kan ṭannak hi kan zungzal nunnak khamhnak kan van Kanaan ram kalnak ding ca le chuahnak ding caah a za lo hi. Jesuh Khrih thisen lawng lawng hi kan luatnak si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh thisen lawnglawng hi na luatnak si, na khamhnak a si. Cucaah cu Jesuh thisen cu nihin ni tiang hi Israel mi nih a sullam an hngal lo i innka tlang i tuufa thi nehmi lanhtak puai cu kum fatin te an tuah lengmang rih ko nain tuufa thi nih a langhtermi Jesuh kha an pemh lo. Nang le kei cu biakam hlun le biakam thar he a ngeimi kan si caah Genesis nih an thahmi tuu le Exodus nih an thahmi tuu le Joshua nih a thahmi tuu kha a sullam vialte kan theih dih i cucu Khrih a si. Innka tlang ah neh a si ti lo, thinlung ram ah a si. Na umnak innka tlang ah a si ti lo, na thlarau umnak thinlung ah a si. Thinlung innka tlang ah a si. Nihin ni caan ah hin Pathian mi na sinak hi zei ruang hmanh ah a si lo. Jesuh nih a thisen a thlet caah a si. Zungzal nunnak na co lainak zong hi nangmah lei kap i chim awk pakhat hmanh na ngei lo. Jesuh thisen ruang lawng ah a si. Voi tampi cu Jesuh thisen nih zeidah a kan tuahpiak ti hi kan fiang lo i nolh ṭhan lengmang ko tuah usih. Jesuh thisen sullam hngal loin Bawipa zanriah a eimi cu biaceihnak an i ei chih, an i din chih. Nihin ah Jesuh thisen hi zeidah si kan sual thiannak a si. Biahalnak kan tuah tawn i Jesuh thisen nih na sualnak cu an tlengh ve maw? Ti tlengh ee. Na thiang maw? Thiang bak. Taktak maw? Van ti hal ah khin tlawmpal te cu lungaw ṭawm in um i pakhat pa kan unau pa zong ka hal i Bawi Jesuh cu na ca cu na thi ve maw ka ti, nangmah ca zongah thi ve maw ka ti, thi ve ko ka ti, na thi ve ko cu nangmah ca zong thi kei ka ca thi ve ko lai cu ti. Thisen an ṭawl maw ti, nang ta an ṭawl ve maw ka ti hoi, ṭawl ve ko ka ti. Nangmah an ṭawl cu a ka ṭawl ve ko lai cu ti. Kan i khat ko cu ti. Na thiang maw ka ti. Khua a va ruat i tlawmpal te thiang deuh lo si lai. Thiang deuh hlah a ti. Ya an ṭawl lo ma ka ti. Ah, a ka ṭawl ko lai dan ka thiang lo a ti. Ya na thian lo ka ti. Ka hal chi lengmang i ka ruahnak ka chim ve tuah lai ti chim tuah ka ti. Ah, Bawi Jesuh thi chuak mi hi a tlawm tuk si lai. Kan sualnak tam tuk ka a zat lo si lai ti ko. Oh, Laimi nih Jesuh thisen kan pemh lo caah hin hihi maw a chuak ti kha ka thinlung an fahnak ngan pi rai. Bawi Jesuh thisen nih hin kan chunglei sualnak hi kan ṭawl sehlaw a thiang bak ko hnga nain Jesuh thisen nih hin kan nun hi hika lei hi a ṭawl ve lo i minung nunnak hi thisen ṭawl phun cu a rak si rua lo i cu i Jesuh thisen nih a rak ṭawlmi cu kanmah si loin Pathian thinlung ah a rak si. Kan sual leiba vialte ṭialnak cazin chungah kan sualnak vialte cu thisen ah kan ṭawlpiak i voikhat ah zungzal ca in kan sualnak a kan thenhpiak ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh thisen a luannak hngalh zong hi a biapi taktak i Jesuh thisen hi nangmah ah a luang lo na chuah hlan pi a thi cang. Nangmah vawlei cung na um hlan na nu na pa an um hlan ah a thi cang. Cu a thi cang min sin nangmah cu an ṭawl khawh lai. Na zudin a ṭawl lo, na pheka a ṭawl lo, na hrokhrol a ṭawl lo. Zeidah ṭawl? Minung phun Adam hrin Adam ruangah sual lo kho lo ṭhat duh ṭha kho lo din duh ding kho lo sualnak kan ngeihmi vialte hi Pathian thinlung i hell thla ding dantat ding i kan si ko lio ah ka pa an sualnak ngaithiam hna ti an thihnak ai ah keimah ka thi lai ti a thisen bak kha a ken i Pathian sinah ngaihthiam a kan halnak thawngin Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam hi a si. Cucaah kan van kainak hi zei kong hmanh ah a si lo, zei ruang hmanh ah a si lo, Jesuh thisen thawng lawnglawng si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah thisen thangṭhatnak hla hi van phak tiang kan sak ko lai. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi, tiah Pathian nih a ti. Pathian nih ti. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi, tiah Pathian nih a ti. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang. Hmuh cang. Bawipa nih ka ngaihthiam cang. Tuzan na thawngṭha chim kan duh thawngṭha ngaimi hna. Bawipa nih na sualnak vialte aan ngaihthiam cang tiah kan chimh. Jesuh thisen Pathian thinlung i a luan bak ah khan na rak um rih na lo, na hngal rih na lo in na thei lo nain tuzan ah thawngthanh kan duhmi cu Jesuh thisen ruangah na sualnak ngaihthiam a si tiah thawng kan thanh. A biapi. Nang na ka hal laimi cu ka sual ṭhan ah tah ti cu hoi. Ka sual ṭhan ah tah. Si ee. Minung hi voikhat ah a kan thianter zungzal ca a si. Sihmanhsehlaw cu biatak na von theih hin sual loin na ding zungzal lai lo. Asinain ai dang cang. Zeidah ai dang? Voikhatnak Johan a ngan pahnih. A hme pakhat pahnih a rel a si ahcun zeiti? Ka fale hna, sualnak nan tuahnak hnga lo ca hi ca he kaan kuat hna. Sihmanhsehlaw pakhat khat nih sualnak nan tuah sual ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sinah a kan chimpiaktu kan ngei. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Piangthar kan si hnu ah hin kan sual ti lai lo ti amah khan a si lo. Piangthar mit hi a mitmu khoih in mit dang ben a si lo. Amah ning te si ko. Tisa chung in a chuakmi mit te kha a khuaruah ning zong hi amah ning te, A pianthar hlan nih a rak tawn thammi te zong kha a tisa nih a philh lo, theih ko. Zeidah ai dang? Bawipa nih thianter ka si cang ti a theih hnu ahcun a thiangmi thil cu a thur nih kan senh lo bantukin mithiang kan si ti Bawipa nih mithiang a kan cohlan cang hnu ahcun sual i um kha kan ngamh ti lo. Kan va tlak sual hmanh ah sual a si cang eh. Sual. Tu cu nawn cek ah a tlak tikah nawn cek ah a bok beh lo cu. Nawn cek khan a tho i a au colh cu. Vok belte cu nawn cek ah a va tluk tikah ee a ti a hna ngam chin lengmang cu. Kannih cu vok kan si lo. Tu ah do Bawipa nih a kan ser i nawn cek a duh lo phun, sual a duh lo phun ah do Pathian nih a kan ser cang cu. Sual ah kan tlak sual zongah Bawipa sinah kir ṭhan i ngaihthiam kan hal ahcun kan Pathian cu zumh awk tlakmi a si caah kan sualnak cu a kan ngaihthiam hrimhrim lai tiah kuatkhatnak Johan a ngan pakhat ah a hme pariat ah fiang tein kan hmuh cu. Cucaah Israel miphun thleidan an sinak cu zei ruang ruang man a si lo. Pathian thimmi miphun an si. Cu thimmi miphun an si an i hngalhnak hnga ding caah thisen in a fehter. Cu thisen cu an in ka tlang ah chiah. A bia in a chimh hna i a bia cu a tuan an tuah taktak i an inn ka tlang ah tu an thi an neh i cu tu thi cu an luatnak a si i tuchun ni caan ah hin tu thahdaun kan inn ka tlang ah neh u selaw sullam a ngei hrimhrim ti lo. Nihin ni caan i tu cu Khrih kha a si cang i kan inn ka tlang ah a si ti loin kan thinlung ram ah a si cang i na thinlung in Jesuh thisen sullam na hngalh tikah Bawipa zanriah na hman tik zongah khin misur hang na von tol ah khin na sualnak a tleng ruahmah lo tleng seh lo cu vei tam nawn te kan in pek hna hnga nan hrai ma tia te ni cu a tleng zong tleng kho lai lo pakhat pa nih ah Bawipa zanriah kan van hman a ṭha tuk eh kan hnu ka sualnak vialte kha a tlengh dih hei ti pakhat pa nih cun ti ka pil bak khan a fenh dih hei ti tipil zong i sual fenhnak a si lo Bawipa zanriah hman zong i sual tleknak a si lo kan sual thiannak cu Jesuh thisen lawng lawng a si cu Jesuh thisen cu cun hika lei hi a tlengh lo i Pathian thinlung ah a thianter i cu Pathian thinlung cun Pathian fa sinak amah khan zeihmanh nih a hrawh khawh ti lomi thlarau hmelchunhnak he theihter kan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh a ṭha taktak i. Cucaah thleidan timi biafang te hi zumtu Lai miphun hna nannih Lai miphun vialte kannih Lai miphun vialte hi mu vawlei cung miphun hna lakah dok ramdang in Mirang siangbawi a ra riangmang in Pathian nih a kan thim caah an lu an i phum i ca an kan tuahpiak i kan uniform an kan thlen i ca ngei lomi a ca uico nih a tlik cangmi kha cauk an kan tuahpiak i miphun pakhat ah Pathian min in sermi kan si cu. Cucaah thimmi miphun, tlangbawi phun, siangpahrang phun kan si cu. Biathlam a ngan pakhat caang ngan caang ruk ah ummi cu kannih cu a kan dawt i kan sualnak chung khan a kan chuah. A Pathian le a Pa rian kha tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah a kan ser. Tuzan caan ah hin Israel miphun cu miphun lianngan tlangbawi phun ah Pathian nih a thim hna bantuk te khan Lai miphun zong siangpahrang phun tlangbawi phun ah Pathian nih a kan thim. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nang hngalh maw? Nang cu tlangbawi phun, siangpahrang phun. Cucaah cun na umtu, na hawiher, na biachim, na ka aan ah hin sal lungput ngei hlah. Mifir khu lungput ngei hlah. Siangpahrang lungput ngei, tlangbawi lungput ngei. Nang cu Pathian nih a mitfang bantuk in zohmi na si hi. Tlangbawi phun, siangpahrang phun na si hi. Na lungput siseh, na biachim siseh, na holh rel siseh, na tlonlennak ah siseh, tlangbawi phun, siangpahrang phun ka si ti hi fiang tein hngal bu tein tlong leng. Kei cu zunput ka kal zongah pei siangpahrang zunput kal in ka kal tiah. Rawl ka ei zongah siangpahrang rawl ei bak in ka ei ko. Ka umtu hi ka ngia dep mak hmanh u. Ka vah vaihnak in ka ngia hmanh u. Duhsah tein. Ka hna a ngam ning le ka tlonlen tik i ka hna a ngam ning. Van siangpahrang fa ka si ti kha kai fiang bak. Tlangbawi phun ka si ti ka fiang. Mah cucu pastor ka si caah si lo. Bawipa nih a ka thimnak ka hngalh caah a si. Cucaah Israel miphun cu Bawipa nih a thimmi hna a mi an si bantukin nang le kei zong nihin ah Khrih thisen in thimmi miphun kan si, tlangbawi phun kan si ti hi na lungput siseh, dinnak hi na ti na rawl siseh, zumhtlak sinak hi na kawltung siseh, dawtnak na ngeihmi hi na sunparnak siseh, Dawtnak kan ngeihmi hi a bi tuk i kan innthlang hmanh a phan lomi dawtnak a dang cu ka chim lai lo nupi le fa hmanh a zat lomi dawtnak zurit bui inn a ṭin lengmang mi khi nupi le fa le a dawmi si bal lo cu ka nolh rih lai kan hnulei ah ka chim cang. Zuri lengmang mi va khi a ka dawt te ma ruat citcet lai ci. An daw nai sai lo, an dawt lo ca khati umnak ka si i zum hlah. Kan dawt ko an ti khi zeite dik hmuh a duh ca si. Sie. Cun a palinak ah Pathian minung a sinak a langhter i Israel miphun nih hin Bawipa aw an ngaih hi Pathian minung sinak an langhnak cu si. Inn ka tlang ah tufa thin hi u timi kha Bawipa bia a ra i cu Bawipa bia cu ngai hna hlah sehlaw Pathian minung sinak kha sullam a nei lo. Cucaah Pathian minung an sinak hi zeitindah an langhter tiah cun a nawl ngeihnak in an langhter. Tuzan caan zongah hin Lai miphun vialte Pathian minung kan sinak kan langhter lainak cu hla va sak uaimai khi a si lem lo, inn ṭha ṭha sak zong khi a si bik lo, lam ṭha ṭha tuah zong hi a si bik lo. Zei a nawlbia ngaih i a mithmai kawl hi Pathian minung kan sinak a langhtertu si. Si paruknak ah thilnu kong. Thilnu hi kan Bible ca tin a tial ti ahcun nis a hme hlei nga a ngan hlei hnih a hme hlei nga khan ni sarih chung cu thilnu cawh lomi changreu nan ei lai i nikhat ni thawk in nan inn chung thilnu kha nan thianter lai. Nikhat ni in ni sarih ni tiang thilnu cawhmi changreu a eimi paoh cu Israel in hlonh a si lai. Ni hmasa bik ah a thiangmi pumhnak nan ngei lai i ni sarihnak ah a thiangmi pumhnak nan ngei ṭhan lai. Mi kip nih nan ei awk a simi chumhchuan dah ti lo rian hrimhrim nan ṭuan lai lo. Ei awk a simi lawng nan tawlrel khawh lai. Thilnu kong. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a ton len lio ah khan Farasi le Sadusi thilnu i ralring u ti. Lamkaltu Paul nih thilnu kong a chim paoh ah khan ei awk phun an ruah peng. Oh, rawl kan ngeih lo ca si rua ti an ti. Thilnu Israel mi hna nih thilnu an chim tik paoh ah ei awk he an pehtlaihter. Sinain Jesuh nih a chim duhmi cu cawnpiaknak kha si. Farasi le Sadusi cawnpiaknak hi i ralring u ti. Cucaah cun Laimi nih thilnu ralrin ding kan ngeihmi a um. Zei? Nainganzi holh in ka chim a si ahcun miphun dang he miphun dang nih an tuah ve ai pat tiah Khrihfa nih kan tuah lo dingmi na tuah lengmang hi thilnu ṭhalo si. Laimi nu kan farle vialte hna zong Laipa te kan dam chung paoh cu Laipa te kan vak u. Santlai lo te zong kan vak u. Second hand zong vak ko hna u. A poi hrimhrim lo. Nungak ka si ai pat tiah a var cin mi lawng te cu kawl theng hlah na hmu theng lai lo na mui nih a hlawh ve lo ahcun na saṭalnak nih a zat ve lo ahcun na hmu theng lai lo. Mah caah cun Laipa te Lainu nih Laipa a vat i Laipa nih Lainu a ṭhit hi a him bik thimmi miphun caah biakam a si. Israel miphun cu miphun dang nan ṭhi lai lo, nan va lai lo tiah Bawipa nih bia a kam. Kannih zong thimmi miphun a si caah miphun dang zum lotu ṭhit lo vat lo hi Pathian nih miphun thianghlim chuahnak ding caah nang na he ruahnak ahcun Khrihfa ka canter lai i thlarau tlau tlaih kan zum nai sai lo zan hnih a dih hnu khin cun na bia a ngai hrimhrim ti lai lo. Cucaah cun Laimi vialte hna Laimi nih cun Laimi ṭhi ko hna usih va ko hna usih. Cuti ka ti tikah miphun dang ka huat hna a si hrimhrim lo. A pakhatnak kan mutu cu mah cu si awk a hau. Thilnu i ralring usih. A pahnihnak thilnu cawnpiaknak hmaan lo miphun thleidannak thilnu Cawnpiaknak man lo ka ti tikah Lai miphun lakah miphun fa tete i then in thleidannak thilnu hi zumtu nih zeitik ah dah kan dihter te lai? Nihin tiang ah miphun Khrihfabu kan um rih hi a poi taktak ka ti. Miphun Khrihfabu, miphun biakinn a um hi kei cu poi ka ti bak hi. Zumhnak belte cu i khah lo deuh phung a si i zumhnak dang tete um i biakinn dang cu a um awk si ko. Sinain miphun thleidannak fak tukin kan ngeih si ahcun kan miphun lila ah hin ral a tho kho. Hihi thilnu ṭhalo taktak si. Khrihfabu chungah thilnu ṭhalo cawnpiaknak hmaan lo phun hnih kan nei. Pakhatnak cu liberal cawnpiaknak, pahnihnak cu charismatic cawnpiaknak. Thiang Thlarau uar ngai ṭung i a si lo ning tiang an kal. Pakhatnak cu liberal cawnpiaknak cu Pathian a um lo. Tlang pakhat ah kainak lam a phunphun a um i tlang ah kan i ton dih cio a ṭha ko. Cucaah Buddha bata zong Muslim zong Hindu zong Pathian khamhnak an hmu cio lai ti ruahnak liberal ruahnak cawnpiaknak hmaan lo bak si. A dang cu a fa tete an tampi nain a tlangpi in cu pahnih. Laimi Khrihfa nih fakpi in kan ralrin a herhmi Khrihfabu lakah liberal cawnpiaknak a um chung paoh cu minung mithmuh sin kan ṭha ngai lai nain biatak ral ti lai lo. Thiang Thlarau cawl ti lai lo. Cun Thiang Thlarau rianṭuannak hi a si ti lo ning tiangin kan kalpi ahcun kan biaknak hi nawncek he ai lo te lai. Kan biaknak hi zeihmanh lo ah ai tuah te lai. Fihnung ah ai cang te lai. Thongkhat kua 70 hrawnghrang i thlarau fapawi kha a ra ṭhan te lai. Hmangaih ram kha a ra ṭhan te lai. Daprawh ram kha a ra ṭhan te lai. Cucaah thilnu tiah a ti tikah hin annih lio caan thilnu cu a dang i mah hi thilnu hi zei ruangah dah nan paih lai lo ti cu thilnu cu an paih hnu ah chiah ta hau. Caan zeimawzat an chiah ta hnu ah an uam i an uam hnu ah khan changreu a tuah a si. Mah kha uamnak caan kha an ngeih lai lo caah khan an chuah cang lai caah thilnu uam caan um lai lo caah khan thilnu phulh kha a thlauh hna pakhat. Cun thilnu hi a hramthok tein thil ṭhalo a rak si zungzal. Nihin ni caan zong ah hin zudin a hmangmi innchungkhar khar hi thilnu ṭhalo bak cu si ko cu. Zudin thilnu ṭhalo bak. Fir lo bak. Hi zudin sa einak nih hin thilnu ṭhalo a si zia cu chungkhar vialte a hrawh dih. Thangchiatnak a hrawh dih. Fanu fapa vialte an rawk dih. Kawl holh cun tikha a ciah dih. Mi zei rel lonak a chuahpi Bible ṭial ning tein. Mi zomhtaihnak a chuahter. Mah le mah sining vialte a tlauter dih. Kan si lo ning ah a kan phaktertu thilnu a si i zudinnak thilnu ma cu pei siangbawi nih an theih i kan pupa siangbawi hna nih an rak theih i Laimi cu zu kan dinter hna cun an rawk dih lai ti an theih caah zu cu a sual bik cem zong cu a rak si lai lo nain an rak cawnpiak mi cu zu a dingmi paoh cu Khrihfa an phuah an rak ti. Zu ding paoh cu an rak phuah lengmang hna i hnulei tlang ah ṭhut in an chiahpiak hna i zu ve khat din paoh le hnulei tlang ah ṭhutter. Thla sarih maw zarh sarih maw ka te khan ṭhutter i ma cu ṭhutnak cu a tawn zong an duh lo. Mi hi misual ṭhutnak si an ti i mah an rak phuah hna cu ka pu Reverend Sang Fen chan lio tiang phuah cu um i Van Lian pa te pawl an hong chuah hnu khan phuah taktak cu ṭha lai lo an ti i kan phuak ti hna lai lo an ti ma ka phuah kha an remh pei si atu chan hi phuah um seh la tu hi phuak phun lo te an si. Hnu lei tlang thut hmai lei tlang thutnak nakin hnu lei tlang thutnak tam deuh dawh si. Phuah an thutnak chiah piak si seh la kan poi taktak hnga. Cucu zei da si te cun thilnu ṭhiam ṭhiam a si i sualnak thilnu nih khan nun a hrawh i kha Israel mi hna caah thianhhlimhnak nan tuah lai. Israel caah cun kha thilnu kha Bawipa nan tuah lai lo ti bantuk nihin ah nang na caah tah zei thilnu dah na ngeih ve? Na innchung khorkhar ah zei thilnu dah a um? Miphun theidannak thilnu um maw? Minung theidannak thilnu na ngei maw? Zudinnak thilnu na ngei maw? Cawnpiaknak hmaan lo nih thilnu nih an zut maw? Thilnu phun phun um i Israel mi hna ca thilnu khan nihin kan ca hin nang na ca ta zei thilnu dah na ngeih ve ti kha hal kan duhmi si. A donghnak ah lanhtak rawl ei ning. Lanhtak puai cu nan tuah lai, rasa cu nan thah lai, rawl nan ei lai ti, nan ei tikah a ti. Ṭhiangṭhunh nan ṭhunh lai ti. Khadawng nan ceih lai ti, nan biartung nan leh lai ti. Ṭhiangṭhunh nan ṭhunh lai. Nan ei pah khan nan dir bu nan ei lai ti. Dir bu in ei ding, khadawng ceih pah ding, ṭhiangṭhut ṭhut ding, a rian tam ning hi ruat si ma rawl ei cu a nuamh lai lo ning hi. Ma cu pah cun nan ei mi kha an kha he a kha mi he nan ei lai ti. Kha mi he nan ei lai ti. A kha mi nan meh lai ti. Zeidah hmanthlak si tiah cun Egypt ram nan nun hi a kha tuk i makha nun kha men hmelchunhnak caah an kha nan ei lai tinak a si tiah hrilhfiah pakhat nih cun a ṭial. Cun timhcia tein thiangthunh he khadawng ceihcia te he dirbu nan ei lai timi cu rianrang tein nan chuah cang lai caah timhcia te nan um lai tinak si ti. Unau vialte hna, zumtu mithiang vialte hna, tuzan ah hin zeitik ah dah vawlei hi kan chuahtak lai ti a fiang lo i timhcia tein kan biartung leh cia tein kan kalnak ding ṭhiangṭhunh ralrin te he vawlei kan nunnak hi a kha ngaingai mi si kan ti kan rawl hi an kha ngaingai i rawl kha le ti kha cu khim tein kan ei ko lai e sihmanhsehlaw timhcia tein zeitik ah dah Egypt ram hi chuak cang u tiah Pharaoh nih a ming a chuah lai i kan chuah zokzok lai ti kha an hngahmi a si bantukin chuak cang nguan ti tikah ṭuamṭam ti loin rang tein chuahnak ding i i manh ngai in um ding kha an rawl ei ning cu si. Tuzan caan ah hin unau vialte hna vawlei hi maw na hram sih tuk lai ci vawlei ah hin maw hram thla tuk lai ci timhcia tein na biartung leh cia tein na ṭhiangṭhunh te ready tein na ei na din pah zong ah hin hnangam tuk in ei hlah. Zeitik ah dah a ming a rat lai ti kha na hngal lo. Van lei ming a rat i chuak u ti si ahcun nai ready lo sual lai timhcia tein nan um lai tinak a si cu. Unau nai manh cang maw? Nai tim ve cang maw? Tuzan caan ah hin hi vawlei Egypt ram hi chuah chuah tak siseh, Egypt ram in chuak cang u law tiah COVID-19 pi hi Halkha khua pi hong kan deng seh law nai manh maw? Na inn ka tlang ah COVID-19 a bok ko hi. Na pawng te ah a bok ko hi. Kum 60 cung hoi hna cu aw vak tuk hlah, hnangam tuk in vak hlah. Voikhat te na vai tlaih sual ahcun thiangṭhut na lak manh hlan ah na lo kho. Na biartung nai leh manh hlan ah na kal kho. Cucaah cun kan inn ka tlang ah hin timhcia tein dakaw vawlei nih hin thihnak nih a kan hngah ko cu timhcia tein um hna usih ti kha tuzan i Pathian bia kan i hrawm khawhmi siseh law kan chim kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ka nei lai. Kan pa ṭha tukmi sunglawi tukmi na bia na kan theihter caah kan i lawm. Na bia thei ngaitu dihlak cungah thluachuahnak um ko seh. Ka pa Exodus nih a kan chimhmi biathli hna hi an sunglawi tuk. Bawipa kan nunnak ah sullam ngei takin na kan theihter ṭhan i thluachuah na kan pek piak ṭhan ti kan hngalh caah kan i lawm. Kan Pathian na kan dawtnak, kannih kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim umpi lam hruainak daihnak hnangamnak cu hi vawlei Egypt ram in van Kanaan ram kan phak hlan tiang pakhat cio cungah tu le zungzal dong loin hmun cam cin ko seh. Amen.